Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 nyi taˍ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te la k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve chi ma ma maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve teˇ diˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุดีเปรสชัน chi teˇ diˬ lehˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ taˆ la leh พายุโซนร้อน teˇ caˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุดีเปรสชัน hpehꞈ aˉ leh awˬ le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ hehˇ taˆ laˇ k'o พายุโซนร้อน hpehꞈ k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ maˇ huiˍ la ceˇ. Le awˬ bon daꞈ sheˍ le. Chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ oˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo kaꞈ k'awꞈ meuˇ huiˍ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ iˉ kaˆ htuˬ la ve htaꞈ k'awꞈ hkiˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ te laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ tawn hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve 70% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A mehˍ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ lawˬ k'o yaꞈ shawˉ naˍ le aˉ k'aˉ aˉ tcuh kaˇ yaꞈ k'aw g'uˇ yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ a laˇ ve ceˇ. A ma te leh k'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mvuhˇ yeˬ hkawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a hk'a suhˍ haꞈ luˉ yaꞈ e maˇ dawˬ leh teuˇ a laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ a le mvuhˇ yeˬ leh maˇ k'awꞈ puiˉ leh k'awꞈ caˉ laˬ laˇ k'o yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ la hehˉ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o a mehˍ haˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ แม่ริม maˇ k'oˆ อำเภอเมือง maˇ k'oˆ อำเภอสันทราย a lo a mehˍ haˉ chi awˬ teˇ kaꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ ca laˬ zuhˆ ve leh awˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi leh shawˉ awˬ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heˆ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o awˬ kaꞈ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve 70% tehˆ g'a taˍ ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn 100 ve 40% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ le yaꞈ nyi 11 nyi 6 ha pa 6 ha pa awˬ hk'aw lo ve mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le yaꞈ nyi taˍ leh 12 nyi hk'a gaˬ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 13 nyi taˍ leh 16 nyi 6 ha pa 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve le neˇ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve sa taˇ yoˬ le mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม้สนา hk'aˆ k'oˆ ve le ngaˬ kaꞈ k'ai leh haˉ kaꞈ haˉ jaw ve le ไม้สนา hk'aˆ chaw kaꞈ kawˇ nehꞈ kaꞈ te puiˉ jaˇ le. Ngaˬ ca guˇ leh ca haiˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ te caˍ te taw laˇ ve le ไม้สนา hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu nyiˇ yaˇ geh awˬ teˇ geh nyi ma luˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hk'aˆ hk'aw chaw yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ le a shaꞈ kaꞈ 32 hk'awꞈ ceh teˇ heˆ law mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le ngaˇ ca k'oˆ leh ngaˇ ca k'ai aꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ la leh awˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'aˆ sheh aꞈ hto piˇ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi pawˇ daꞈ leh awˬ mawˬ lawˬ k'aˉ k'a suh awˬ le g'aꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ jaˇ awˬ aꞈ laˬ hk'e ngaˇ kiˇ luˬ hk'e ceˇ le, suhˆ tehˉ k'oˍ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve oˇ hk'e ve aꞈ k'aˉ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ teꞈ toˉ k'o maˇ heˆ awˬ le shaˉ leh awˬ ve yoˬ. Suh awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ngaˇ ca cai ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la k'o iˉ kaˆ poˬ chi veu la iˉ kaˆ k'a la ve le. Lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ngaˇ ca cai ve law k'o le hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ca cai ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ k'ai mehˍ le. Awˬ chawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca k'ai. Awˬ lawn k'o teˇ pawˆ pawˆ ca paiˍ ve le, uˉ k'oˍ suhˍ miˬ chaˇ awˬ ca dawˇ heuˆ ve maˇ k'oˆ le, ca liˇ geu ve law k'o kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le. Hehꞈ puiˉ hehꞈ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ k'oꞈ taˇ k'ai le. Awˬ chawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca k'ai mehˍ leh le. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo nyi ma luˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma g'a taˍ g'a ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve sa taˇ le caˍ vaꞈ mehˍ haw shawˉ maˇ heˆ saˍ naˉ hk'aˆ chaw le ngaˇ ca cai leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ le, iˉ kaˆ lonˉ chi veu leh iˉ kaˆ k'a naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ suh law ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ hehꞈ puiˉ hehꞈ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.